Anak. Nah, inya utak sudah hilang di dianya, kada tahu lagi. Nah, ada kita tadi disuruh, urang nang maksiat pun kalau bisa kita pandang dengan pandangan rahmah. Itu kalau jar tadi pandangan maras, lain banar. Hah? Insya Allah dengan jalan, macam-macam jalan kalau model yang dibaca di langgar tadi. Nah, iya pulang parut lagi jadinya. Alhamdulillah. Inya kalau masih marasan ini punya. Itu ka pulang. Wansuru alihatakum, bantu tuhan-tuhan kamu, ay bitahriqihi. Artinya dengan membanam Ibrahim, lalu Tuhan kita salamat. Lamun Ibrahimnya kada dibanam, baulah pulang kita Tuhan. Tungkihnya pulang am. Minta, baik urang aja sudah dibanam. Membanam manusia nyamannya. Allah Ta'ala manalinga aja talah. Maha suci pang batalinga sidin. Artinya Tuhan tu kan dangar aja ini kakasihnya nih, nang handak diugar urang nih. Jangan taucap di muntung, ingganan nang kerewet-kerewet di hatinya handak membanam kakasih Tuhan, tekan Tuhan sudah mendangar, mengetahui, melihat babanaran, iya kah? Tagal pang dilihatakan Tuhan aja nih, dilihatakan Tuhan aja dulu. In kuntum fa'ilin nusrataha, lamun kamu bujur-bujur sayang lawan Tuhan, menolong lawan Tuhan, ayo bakar Ibrahimnya. Fajama'u lahul hatabal katsir. Mau, barataan haja jani mangumpulakan akan kayu-kayu, sampai kayu nang basah, ya tadi umpatakan jua, apalagi nang karing. Sudahnya, banyak banar kada kaitungan kayunya, sampai ada haja jani babinian-babinian tu kada kawa umpat bacari kayu. Ya, kanapa? Mangaluarakan sagalian amas dan intannya haja jani untuk manukar kayu. Napa? Hebat banar kalu tah. Nang dimusuhi sikung aja jani. Nya abahnya umpat di sini, jadi napa ada nang lain? Ya kah? Ya kah bangsa kita tah? Kulanya sendiri nang mamulai, napa ada nang lain? Ya kalo tah? Nah, kasihan Nabi Ibrahim alaihissalam. Nah, tapi Nabi Ibrahim mengandung nur Nabi sallallahu alaihi wasallam. Selamat aja. Wa adramun nara fi jami'ihi kah? Dan mereka itu menyalakan api pada seluruhnya, hatab tadi. Wa autsaqu Ibrahima, Nabi Ibrahimnya dipasung. Nah, maksudnya dipasung, wa ja'aluhu, dibuat Nabi Ibrahim fi manjaniq, di dalam, napa jar kita, tempat pelontaran. Manjaniq itu tempat pelontaran, ujar urang bahari maknai baur. Baur. Jadi, model kaya napa tuh, banyak diketek itu lalu urang malacung. Baur jua, manjaniq lah. Wa ramauhu, dan mereka melontarkan Nabi Ibrahim finnar, dalam napa? Api. Inya handak dihamputakan lawan tangan aja nih, kada sampai. Diparaki ka apinya, sorong kapanasan. Jadi datang iblis. Jadi iblis gampang akalnya supaya tabuat di api, ulahakan manjaniq, ya baur tadi. Akur jar nang lain, ham, jadi iblis jua nih. Nang diturutnya utak iblis. Kada ada sama sekali kalau peri kemanusiaan, tah inya kada ada sama sekali kalau anak, ya kalau lah. Dan pulang mangaku kalau inya tadi nang memang inya nang lah salah, nang kaya ini aja nah. Ada urang baiman kada kalah, pabila sudah mangaku papadah urang tu memang bujur, sorong nang salah kan baturut. Syukur pulang tarima kasih, nang sorong tu ada nang managur. Kada lamun bapikir handak mambanam. Qala ta'ala. Tapi bacaan Nabi Ibrahim aja jani, la ilaha illa anta subhanaka lakal hamdu wa lakal mulku la syarika lak. Itu bacaan sidin waktu sidin itu dilontarakan. Jadi ini kalau waktu kita mendapat sesuatu bahaya, minta itu disuruh membaca itu supaya selamat. Lamun diamalakan aja nih, saban-saban hari dibaca itu, isuk sekali, kamarian sekali misalnya, ya kah? Itu lebih pang bagus sebelum hujan basadia barang, ya kah? Daun-daun pisang kah? Mun kada payung lah. La ilaha illa anta. La ilaha illa anta. Subhanaka. Lakal hamdu. Walakal mulku. La syarika lak. Sudah kah? Lagi. La ilaha illa anta. Lakal asa subhanaka. Lakal hamdu walakal mulku la syarika lak. Sekali lagi. La ilaha illa anta subhanaka lakal hamdu walakal mulku la syarika lak. Sudahkah? Hasbunallahu atawa hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Nang kaya itu tah bacaan sidin. La ilaha illa anta subhanaka lakal hamdu lakal mulku minta. Lakal hamdu jua, lakal hamdu wa lakal mulku la syarika lak. Hasbiyallah wa ni'mal wakil. Sudahkah? Dibaca sidin itu haja nih. Qala ta'ala, nah ujar Allah Ta'ala, bukan urang babacaan itu haja nih ka Tuhan kalu tadi tah. Ham, ingat lawan Tuhan. Lamun Tuhan sudahnya pang jaku tadi manalinga aja. Ya kah? Nah, urang nih lawan Tuhan jadinya. Nah, lah. Jadi ujar Tuhan, ya naru, nang mamenderi siapa? Nah, jadi nang mamenderi api itu siapa? Nah, jadi lamun handak batatawar dingin salah. Nah, itu ingatakan haja jani ta. Tapi membaca itu aja bagus aja pang, tapi lebih bagus lagi tahu. Ya naru, wahai api. Api kalu dipenderi ta. Nang mamenderi pang siapa? Nah, jadi bahasa api itu bukan ya kanya dingin kita kada apa kalo, nya panasnya kalo. Nah, jadi ya ka anu, ya ka anu aja ini bangsa panas, urang nih panas, penyakit panas. Penyakit panas bukan bisa kegilaan jadinya kada guring ya kalo lantaran panas. Misalnya darah tinggi itu kan termasuk napa? Panas jua haja jadinya, panas jua. Ya naru, oh panas. Minta kalo tah. Nah, ini nang mamenderi ini mengerti. Oh panas. Kuni bardan wa salaman. Jadilah engkau dingin serta menyelamatkan. Nya bisa jua kedinginan mati baku jadi dingin nang segar. Ngintu ja. Jadilah kamu dingin nang segar. Ngintu. Bugar. Ala Ibrahim, terhadap Ibrahim. Ya kah? Sebab nang cagar dihantupnya api ini siapa? Ibrahim. Mun mintu jar, apabila nang garing panas ini misalnya andal, ya alihlah. Ya naru kuni bardan wa salaman ala anzal. Jangan. Sekali lagi, jangan. Tetap ala Ibrahim. Ini Quran, jangan dialih-alih. Niat kita aja artinya, mudahan si nang garing panas ini nah, Tuhan nang mandinginakan, dingin nang sigar. Jangan nang dingin nang kadinginan banar pulang, bukan sakit jua. Gitaku bedabit le, bacaan tawar dingin ja. Tumat bahari nih sudah nih waktu mengaji bahari. Bacaan tawar dingin. Habis. Mbah sudah Tuhan penderi api nitu, Tuhan menderi api nitu jajannya. Bahkan api itu panas jua kalo, tapi limbah kana pender Tuhan dengan ya naru kuni bardan wa salam Ibrahim, bahkan na pender nini si nang panas, falam tuhrik minhu, kadada lagi manggusangakan daripada Nabi Ibrahim. Gaira wisaqihi, kacawali nang gusang cuma ikatannya. Napa ikatan tadi? Pasungannya. Jadi tali pasungan itu aja. Nang apa? Nang gusang, lamun kulit sidin, jangan kulit, bulu awak sidin, jangan bulu awak, pakaian sidin. Kada napa? Kada gusang. Nah, jadi. Wa dhahabat hararatuha, hilang kapanasannya api. Wa baqiyat ida'atuha, tatapi cahayanya ada aja lagi. Nah, cahayanya masih ada. Ya ka anu aja nih, panasnya hilang sudah, cuma karumutnya nang masih ada lagi. Karumutnya aja nang ada, mun panasnya sudah hilang. Lah, nah itu. Ini tawar aja, ditawarakan mintu ja. Mun mintu pang guru jar, tiupakan ka banyu, suruh nginum. Ah, Munnya mau minum, nang insya Allah kada mati. Abah aku tuh sakira jangan badusta, salah. Hah? Iya kah, Jani? Nah. Artinya bagus jua kalau ditiupakan ka banyu ta. Nah, banyu setrup pang, Guru, jar. Iih, buat isolasi. Bukan urang garing tuh nyaman banar setrup isolasi. Amun ada tabarang agar-agar kah, pulang diricik-ricikakan, jadilah nyaman banar tu. Sawa-sawa nang masak kah? Sawa masak, luncur urang garing tu nang kasian aja ah. Jangan dimamayi. Urang sudah garing dimamayi. Wa biqaulihi, dan dengan anu firman Allah wa salaman, ada kalu wa salaman tadi. Dengan firman Allah wa salaman, nah jadi kalu tawar dinginnya inggan bardan. Kalu salamannya pang salima minal maut bibardiha. Nah, kada mati lantaran dinginnya, bisa jua kadinginan napa? Mati, bamatian jua. Sabab pang lah. Nah, jadi lalu itu pang tadi maknanya, napa tadi? Anu, dingin nang salamat. Kalu ya misalnya pondokan nih, ya kah? Kawa tabarung di higa pina kapanasan misalnya, guring kada mau, ya kah? Mbah anu bisa jua misalnya pina kuriak-kuriak, bagus aja ta. Jauh-jauh aja tiupakan. Nah, "Qul ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Minta, mun diparaki kalu pina di rungkaunya kan inya takana garing panas tu ya kalo, jauh-jauh aja. Ada jua pulang aja janita, lalu maambil aja banyu, mbah kawa tadi garing panas maambil banyu secangkir, lalu bismillahirrahmanirrahim, qul ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, lalu manginum, tapi manginum kada ditaguk, sakalinya disambur ngarannya, bagus jua nih ta. Bagus. Bagus jua. Bajajak di parang pang, Guru, jar. Manyambur patut jua kalu pinannya maharu-haru kan parang nitu kita cak. Bagus jua. Ya kah? Ya kah? Hah? Amun nang manyambur nitu pang, Guru, jar. Minta lading sidin sapa anu sabilah, itu tabarung sidin banar. Handak nambahi lading di rumah. Napa ngarannya, pakaras kah? Nah, pakaras lah. Nah, sudah aja kalau kau sampai-sampaiakan tu. Nah, iya pulang parut. Hadang dulu nang ini, munnya bujur-bujur rahmat bagus aja, munnya antu mahaur urang babacaan parut ini. Nah, nintu ka pulang nih. Nah. Wa aradu bihi kaidan wa huwa tahrik. Dan mereka itu kaum Nabi Ibrahim termasuk abah sidin, yata bermaksud jahat, baniat jahat lawan Nabi Ibrahim. Itu kaidan tu jahat tu lah. Napa garang niat jahatnya? Wa huwa tahrik, handak mambanam. Mun manusia tadi banam bukan jahat kalu, Janita. Ha? Lamun iwak papuyu nang dibanam itu nyamar. Lah. Katuju saka sidin jar, iwak papuyu babanam. Ikam gin katuju. Pondokan gin katuju. Nang babanam nitu lawan acan cuma kada bisa mirik banar lah. Ada bahari pondokan mirik acan hahanyaran pang, sakalinya manikin kulaknya kagancangan talu buah. Paneh, nukar sahari talu buah. Aduh. Ah, ngalih pondokan bahari pang. Faja'alnahum al-akhsarin fi muradihim. Maka kami nang manjadiakan akan mereka itu kaum Nabi Ibrahim nang rugi. Arti rugi, artinya kada hasil nang dimaksud. Maksudnya handak mamatii, sakalinya kada sorong, maka merugi ongkos. Ya kalu tah, beberapa ongkos batukar kayu. Betul? Nah, itu. Fi muradihim. Han, jadi urang nang dikasihi Tuhan itu aja sana disalamatakan. Tapi ada kalu di dalamnya tadi nang jadi salamat tadi sabab karena mangandung nur Nabi. Dan di luarnya ada bacaan. Jadi ada ini lapis di dalam ada pakaian nih, lapis di luar ada. Nah, itu tah sabab aja pang nitu. Entah kalu tah, nya munnya handak salamat tah kada tatinggal nang kaka itu. Amunnya handak cilaka tah kada ingat di napa-napa aja. Kada ingat babacaan ta apa munnya handak. Entah kalu aja nih, anu lengah sorang jar. Leh, lengah bahari nih ada urang main kunton tu nah. Lalu itu model-model bakalahi tapi kada. Mbah itu padahal nang dilawan ini murid. Gurunya nang anu, ayo. Hip, jar gurunya tadi. Jadi jar murid, hip. Sakalinya mbahnya, pak gurunya manjurus, tangkisnya lih murid. Pak dibulikakannya, lo kena dada. Si guru kena dada. Jurusan murid tadi. Lengah sorong jar. Itu aja, kada bisi lagi alasan pada lengah sorong. Nah, jadi penyakit lengah ni berat jua lah. Nah, itu lengah. Misalnya. Lah, nah jadi jangan lengah tai. Tapi mun handak babaya tang lengah ja. Lamunnya pina kada lengah, kaya ka di dalam tadi ada aja. Ya ka nang wiritan nang di luar tadi dibaca aja. Insya Allah tah, itu ada ciri nang cagar salah. Kada pang mun kita bapegang kepada amalan itu, kepada wiritan tu kada baluput babanaran. Itu sudah tasalah babanaran. Bapegang kepada nang lain pada Allah Ta'ala, ya kah? Bapegang kepada nur itu luput jua, bapegang kepada bacaan dah luput jua kalau salah. Nah, cuma tu kan asal ada, itu kalau tah nang dipegangnya Allah Ta'ala jua. Ham, jadi mun mintu model tiga tale. Nang dipingkuti nang itu nah, nang dipakai dua nitu lah, di dalam nitu pakaiannya, di luar nini. Lah, nah mudahan kita nih berataan salamat. Aku didoakan jua nih mudahan umurnya panjang lawan sehat-sehat jua. Mun umur panjang garing aja bah. Maruas terus kada ada tuhanya ya, umur maruas terus. Nah, Haji Jani pina rawan lah. Maras rupanya Haji Jani ta. Wa najjainahu wa Lutan. Dan kami nang manyalamatakan Ibrahim sarta Nabi Lut kami salamatakan jua. Nah, ibna akhihi. Kanapa Nabi Lut disebut-sebut di sini maka kisah Nabi Ibrahim aja? Ih, sakalinya Nabi Lut ni aja nih anak dangsanak Nabi Ibrahim. Napa artinya? Kamanakan ham. Jadi nya Tuhan kasih lawan Ibrahim, lalu lawan kamanakan Nabi Ibrahim dikasihi Tuhan jua ham Haji Jani. Nang ada kamanakannya jadi kasih jua ya ka anu disawapakan jua padahal nang iyanya marinanya nih. Tapi kanapa kamanakannya? Oh, ini artinya sawab. Nah, Harona. Dangsanak Nabi Ibrahim ngarannya Haron. Kada Harun tah. Haron. Itu dangsanak Nabi Ibrahim. Haron ini melahirakan Nabi Lut. Paham lah ikam? Jadi kamanakan kalau tah, kamanakan wujud, lain kamanakan kidam. Kanapa jadi kamanakan wujud yo? Karena wujud tu paling parak. Jadi kalau kamanakan wujud artinya kamanakan nang babujuran, ya kalunya babujuran dan parak. Coba lamun kamanakan sapupu, lalu paranah, kamanakan ja lo paranah aja tajauh tah. Itu jadi urang kamanakan wujud. Itu cucu wujud jar ya kalau lah ang urang tah daripada indah katinggalan wujud. Nah, Haji Jani mun sampat kada paham, nah iya pulang parut. Faja'alnahumul akhsarin wa najjayna Lutan ibna akhi Haran minal Iraq. Ih, sakalinya di Irak situ nih nih. Asalnya Nabi Ibrahim nih Haji Jani. Oh, Nabi Lut. Ini asal di Irak, lalu diselamatakan Tuhan, artinya dijauhakan dari situ. Bujur jua, ini kan sudah handak dibanam urang salamat, lalu ditinggalakan kampung itu ditinggalakan Haji Jani. Kampung nang urang mambakar ini ditinggalakan. Timun masih di situ aja bukan? Nah, jadi syariat zahir jua ini. Lamun nang nyata aja di situ sorang handak diugar urang, masih aja bahinip di lukup belukup di situ kan. Luput jua urang disuruh jauh tak dibawa bajauh ya kalau daripada nang tempat urang cagar diugar urang itu kala. Nah, tang bapikir ja artinya Nabi Ibrahim nih Haji Jani meninggalakan kota napa? Irak. Nah, wahini nang beperang wahini Irak lawan napa? Nah, Irak jua lah. Dasar sabaharian rupanya di situ tah. Ya kah? Ilal ardi allati barakna fiha. Nah, lalu dipindah Tuhan Nabi Ibrahim daripada kota Irak nang asal di situ membanam sidin ka nageri Syam sini nang aman serta makmur. Banyak banar urang nang sugih-sugihan membawa barang ke negeri Syam tah. Padahal setahun sekali aja jadi pasarannya. Ih, setahun sekali. Tapi kalau urang membawa ke sana, apalagi sungsung datang ke sana, pendeknya berujung banyak banar negeri. Nabi Muhammad pernah jua kalau ke negeri Syam tu bah, belayar bedagang nah negeri Syam. Nah, jadi ikam handak aja nih. Haji Jani kira-kira badagang ke Sungai Asam aja kira-kira lah. Ada nih kan negeri Syam. Di kayak kita sini Sungai Asam. Asam-asam. Nazala Ibrahimu bi Palestina. Nabi Ibrahim itu menetapnya di Palestin. Tahu aja kalau Palestina? Nah, Haji Jani, Palestin. Nah. Wa Lutun nazala Lut. Ya kah? Nabi Lut pang pulang, asalnya di Irak jua Nabi Lut jadinya. Handak diugarnya jua oleh bubuhannya. Tinggalakan sidin jua situ. Hah? Ka mana? Nah, itu. Bil Mu'tafikah. Di tempat ngarannya Mu'tafikah. Wa bainahuma, lalu jarak antara Palestin dan Mu'tafikah, atawa jarak antara Nabiullah Ibrahim alaihissalam dan Nabi Lut alaihissalam, yaumun, perjalanan baunta sehari. Lamun bakapal terbang, kada ada seharinya pang nih, baunta kalau urang bahari teh, sehari aja nih. Jadi berapa jam teh mun sehari tu unta? 12 lah aja nih. Nih, 12 jam perjalanan baunta antaranya teh. Tapi lawan kamanakan nih. Wa wahabna lahu. Nah, jadi kada sakit salawasan pang. Sakit dahulu, pahabisannya nyaman. Lalu kami bari Ibrahim. Ibrahim. Napa garang dibari? Wa kana Nabi Ibrahim sa'ala waladan. Ih, asalnya sidin jua Nabi Ibrahim nih minta anak laki-laki, tapi sudah tuha bangka. Ya kalau semalam. Ingat kah kisahnya? Minta berdoa lawan Allah Ta'ala sidin. Minta anak, maka laki-laki nang dipinta nah. Artinya gasan napa garang nah? Gasan ada gantinya nang menjalanakan perintah Allah nini. Jar kita teh ya ka tuan guru teh handak bisi anak laki-laki nang alim jua. Sakira kitab nang ada di rumah nini ada pulang nang manyambung membaca supaya rumah ni jangan puang, ada pulang nang mendatanginya belajaran. Minta kada nang limbah sorong teh habis ai lalu. Kada ada apa-apa lagi, minta tah. Munnya kada jua barang, misalnya tah cucu kah, mun kada anak, tapi minta pang dulu kalau anak tah. Minta, sidin tah minta, kama dzukira fis saffat, ada kalau nang Rabbi habli minas sholihin. Itu bacaan doanya Rabbi habli minas sholihin. Itu bacaan urang nang handak minta anak. Nah, kalau ya di sini ada nang handak minta anak. Nah, sujud syukur pian handak lagi bisi anak. Nah, sujud syukur. Ha, handak lah minta anak, bisi anak aja lah. Pun? Sujud syukur pian handak lagi bisi anak. Pun? Batahan dulu. Waktu pengajian ni batahan aja dulu. Dasar urang tuha menjawab pintar lah. Tahu amun boleh. Nah, bacaannya Rabbi habli minas sholihin. Rabbi habli minas sholihin. Pondokan baca doa ini bagus jua pang. Kalau kena, jadi artinya basadia badahulu doa. Rabbi habli minas sholihin. Pondokan itu termasuk aku. Mbah, kadada pina anu-anunya. Hih, pina teguh banar. Rabbi habli minas sholihin. Ya Allah, bari ulun nah dari anak nang, artinya lamun kada solih indah jua. Lah, jadi. Napa tadi? Anak pertama, anak kedua, dua ikung bisi. Ishaqa wa Yaquba. Ishak dan Yakub. Nah, Ishak ini bahasa kitanya nang menawaakan urang banyak. Karena sidin tuha, bini sidin tuha, lalu mau baranak, barataan urang mendengar kisah itu tatawa. Lalu cucuk ngarannya Ishak. Ha, minta. Nanda Haji Abdus Syukur tah, urangnya syukur terus. Cucuk ngaran. Ya kada? Misalkan. Nah, iya aja sidin. Iya tah. Mulai tunjiasan ni kan Hasan bagus semuanya ya kan lah. Baapa aja tunjiasan ni kan bagus aja. Tahu lah kan basalawar handap. Nah, baik parut sudah, baik, baik. Baik parut sudah. Nah, iya sudah, ini kan tahu jua baik nih, ini jangan lanjuran ke tahu jua nah. Pulang tah takutan pulang. Ishaq wa Yaquba. Nah, Ishak dan Yakub. Nafilatan, lalabihan daripada nang dipinta. Ih, dari lalabihan nang dipinta. Nya minta sikung aja asalnya. Minta sikung aja. Sakali dibari dua, napa? Labihan. Tambah, tambah nam Allah Ta'ala aja nih. Am Allah Ta'ala nang dipinta anak aja. Sakalinya hara nang minta sikung, sakalinya dua. Nang dipinta anak sakalinya lawan cucu-cucunya dibari. Nah, labihan jua kalo. Jadi maknanya nafilah ni ada artinya dua. Ada makna nafilah cucu. Padahal nang dipinta anak aja. Ai ziyadatan alal mas'ul. Au huwa waladul walad, ya kalu cucu. Lah. Wa kullan ja'alna salihin. Samunyaannya, Nabi Ibrahimnya, Nabi Ishak, Nabi Yakubnya, dan anak-anak kaduanya, ini sanyaannya haja jania ja'alna minas salihin, anbiya, jadi nabi berataan. Padahal nang dipinta tadi sikung anak jadi nabi. Ya Allah, tah. Sakalinya dua anak jadi nabi, malah cucu pulang jadi nabi jua ada. Lalabihannya. Dasar innallaha yarzuqu man yasya'u bighairi hisab. Rabbi habli minas salihin. Wa ja'alnahum a'immatan, dan pulang kami jadiakan, pertama anak Ibrahimnya nang badua dan cucunya dijadiakan napa? Jadi nabi saikung, anak sabuting sudah pangkat, nang kadua jadi imam. Artinya haja jania di mana aja berada, hingganya jadi urang tuha. Maksud jadi urang tuha sini jadi ikutan. Bukan, kalau jadi ikutan tuh lain daripada urang nang gila ikutan. Arti gila ikutan tuh nggak handak maatasi urang, kan luput. Ada ini kada handak maatasi, memang urang nang mahandaki inya tuh jadi ikutan. Nah, itu hati-hati jua situ, tah. Tapi sanyaan katurunan Nabi Ibrahim. Katurunan situ sanyaan, tah. Katurunan situ sanyaan, tah. Nang dijadiakan sidin saleh dan dijadiakan sidin artinya imam oleh Allah Ta'ala. A'immatan ini bacaannya bitahqiqil hamzatain, dengan nyata dua hamzah, a'immatan. Wa ibdalis tsaniyah ya'an, nang kadua diganti ya, ayimmatan. Di dalamnya tuh, huwa wajhun min jumlati khamsati aujuhin taqaddamat fi surati Bara'ah. Nah, macamnya lima jua qiraatnya. Jadi a'immatan, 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 ayimmatan. Lima. Ya kan tadi sudah lima kali boleh. Nah. Yuqtada bihim, nang diikuti urang. Tapi diikuti nang pintangan mana, jadi ikutan pintangan mana? Fil khairi, di dalam ilmu dan ibadat. Artinya jadi imam ilmu dan jadi imam ibadat. Bukan jadi imam kasugihan, bukan jadi imam kajagawan, bukan jadi imam macam-macam, kada. Jadi ikutan di bidang ilmu, jadi ikutan di bidang ibadat. Ngarti kah ikam, tah? Nah, situ ikutan pintangan situ fil khair, kada nang fil syarri, kada. Nah, urang manjadiakan sidin pamimpin, sidinnya pang pulang mau kah kada kah? Yahzunan nasa, mau pulang mamimpin urang haja jani. Artinya kada nang mangaras, kalu pang urang sudah mahandaki sorang, ya lalu lurus urang indah kada, ya kah? Tapi urang kalu handak dulu, tah, lalu sorang mau aja. Jadi ngarannya napa, kada mangaras, tah. Entah. Tatapi sanyaannya itu bi amrina. Hah? Dengan sabab izin kami. Ila dinina, kepada agama kami. Wa auhayna ilaihim fi'lal khairat wa iqamas shalah. Dan seluruhnya Ibrahim dan zuriatnya kami turunkan wahyu supaya manggawi nang bagus-bagus saja. Wa iqamas shalah, terutama sumbayang. Wa ita'az zakah, dan pulang napa, sosial. Pang sudah jua jakat, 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 sudah jua sosial ya pulang. Artinya urang apa mau? Nah, jadi mana saleh, mana jadi ikutan, mana pamurah, mana paibadat. Nah, komplit, jadinya komplit nih. Ih, takumpul untungnya lah. Padahal bakas doa Nabi Ibrahim itu, tapi asalnya pang dulu perjuangan lah. Handak dibanam urang, abah manang turun. Ha, kada bisa anak nini nih, enggak handak nambahi, enggak nambahi. Nang di rumah nih pulang, enggak manimburu, enggak manimburu, enggak manimburu. Timbur, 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 tumbur. Ham, jadi ngalih banyak lawas dulu napa? Ujiannya itu kisah Nabi, nah, itu kalampaian pang. Ya, kalu uma sidin abah sidin lawas jua kalu jadi dulu hanyar pokoknya sakalinya Muhammad Arsyad Al-Banjari, entah kalu lah. Oh, ya kah? Manjadi lampu di negeri Banjar kisahnya. Lawas jua kalu dulu. Ya kan, pamangusuk tah lawas hanyar tuntung tapi mes. Hah? Kada nang 2 bulan kawin oleh anak, atau setor badahulu. Maaf lah kalau tersalah-salah. Bujur jua aja nih. Ha, modal durian jua tuh kita membawa misalnya anu dua karung kabaratan, bariakan sakarung kan enteng. Wa kanu lana abidin. Dan pulang mereka itu kepada kamilah menyambahnya. Paibadat aja jania, untungnya lah kita. Bisi anak kan hanya kaya itu, kacucunya pulang kaya itu jua. Nang kaya apa yu nang tuha ta malihat anak, jangan anak nang sudah jadi guru, nang jadi imam, nang pamurah, pulang jajanya, nang dikatujui urang, jangan nang itu, nang lagi hanyar lantih aja anak buah talantih, ha, lantih, baluman lagi nang alim, balum hanyar lantih aja, bakatawa lagi ya. Hom, untung ganal aku bisi anak nini, samaan kita aja umanya, kada mahuyupakan sayota bisi duit, duit sayota kada kawa ditimang-timang, ujar, haram jajanya, tahu lagi ta, baluman lagi alim. Apalagi alim, amil, salih, taqiyun, pulang imamun, zahidun, pulang haji jania. Kada gagampangan, hebat banar. Ya katalah. Nah, jadi mun handak jua tabisi iya. Kaya mapa urang, nah, gamat ya. Wa kanu lana abidin. Ya kala. Nah, artinya paibadat. Wa Lutan atainahu hukman faslan bainal khusum. Lut, Nabi, kamanakan Nabi apa? Ibrahim. Kami beri akan dia hukman. Apa arti hukman? Faslan, ujar kita, tukang putus. Bainal khusum, di antara urang nang bakalahian. Artinya, kalu urang tahaji jani bamusuh-musuhan, lalu turun Nabi Lut maakur, lalu aja napa? Akur. Nah, ini napa ta? Ada kawibawaan. Ya, urang wahini itu kah? Belanya sudah sidin nang turun, urang nang bakalahi itu tadi hajinya, lalu aman. Nah, ini bangsa keamanan ini Nabi Lut nah. Itu satu keistimewaan jua dari Allah membarinya. Wa ilma, dan selain daripada nang kaya itu, keamanan di bidang napa pulang? Di bidang pulang guru. Mana sidin jua nang tukang amanakan, sidin jua pulang nang tukang lajari. Wa najjainahu, dan kami selamatakan jua akan Lut ini, minal qaryah allati kanat ta'malu ay ahluha al a'malal khabaitha. Daripada ahli-ahli kampung yang perbuatannya sakampungan itu jahat tanyaan, sakampungan lalu. Napa nang jahat nitu? Minal liwat. Ha? Daripada mangawini lalakian. Warramyi bil bunduki, dan pulang mahamput urang lalu dengan batu. Nah, itu. Warramyi bil bunduk ay ramyil marrah bil baram, ha. Wa amma bundukur rusas falam yahdus illa fi hadil ummah. Adapun sinapang angin itu balum ada di zaman bahari, di zaman kita, dan hukumnya bulih haja. Nang gawian anu, kaum Nabi Lut ini adalah bunduk, yaitu ramyil marrah bil baram, jar kita lawan batu. Pabila urang lalu dihamputinya lawan batu, paham lah? Itu hati-hati memaknai bunduk tadi ta. Kena anu lalu kena napa dipadakan main napa, anu, manimbak sinapang angin lalu, ham, lalu ja. Padahal lah sorong nang salah. Itu maksudnya kan ramyil marrah bil baram, lawan batu. Bada urang hamputnya lawan batu, itu gawiannya. Jadi ngalih banar urang handak lalu di situ aja nih dihamputnya lawan batu. Nabi Lut sendiri gin dihamputnya lawan batu jua. Lalu balasannya pun napa? Dihamput jua lawan napa? Batu. Ada kalu napa jar di situ napa? Nang min sijilin mandud. Ada kalu situ? Min sijilin mandud. Musawwamatan inda rabbika wa ma hiya minadh dhalimin biba'id. Ada kalu itu? Wa amtarna alaihim napa? Hijaratan, nah ya, wa amtarna alaihim hijaratan min sijilin mandud. Ada kalu di Quran ta? Wal li'bi bit tuyur, dan pulang basaung nang baalar. Tuyur sini maknanya nang baalar. Jangan dimaknai burung, ayam tatinggal kena. Nah, matinya hati-hati jua talah, matinya kita mesti baguru, kita baguru, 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 jangan bapikir sorang. Nang baalar, jadi basaung ayam itu gawian siapa? Kampung Nabi Lut nitu. Basaung burung, iya ja, padahal tu samunyaannya dilarang. Mangawini lalakian, iya ja. Wa ghairi dzalik, lain daripada yang demikian itu, mana misalnya, kaddurati fil majalis, pabila dudukan baadu kantut. Jadi pabila siapa nang pina tanyaring lawan kawa maimit, talawas nomor satu, ada nang dapat kena roti, itu baparsenan. Itu gawiannya sudah kaitu. Ada urang nang lalu dihakuti lawan batu. Han, nang kakaitu ta. Jadi pada-padanya, jadi rupanya ada kena juara kantut, ada nang juara harapannya macam-macam. Itu gawian. Innahum kanu qauma sau'in. Bah, dasar bujur-bujur kampung nitu kadada bagusnya. Nah, supan jua kita lah, lamun kampung nitu lah banyak nang jahat lalu terkena. Bukan ngalih jua mun sampat dikenal urang tah. Kampung sorang kada sonono kan teh supan jua kita tah lah. Hah? Biar kita sudah di kampung lain pindah, tapi ditakuni urang, urang mana, urang situ, bukan rasa tasupani jua, paksa bapadah urang datang di langit. Ya kah? Tapi ini kan kampung kaum Nabi Lut, kada lamun kampung Nabi Lutnya, ya kalau tak, jadi sidin salamat aja. Pahamanku ta, maksudku ta, artinya kita ni masing-masing menjaga kehormatan kampung, itu kalau ta, jangan sampai kampung kita jadi sambatan nang kada bagus, mintu ta, maksudnya, ya kah? Nah, masdaru sa'ahu, masdar daripada sa'ahu, yasu'uhu sau'un. Nah, itu. Napa maknanya? Naqidu sarrahu. Lalawanan menyenangkan, tentu napa? Menyakitakan, artinya jahat. Fasikin pulang. Nah, urangnya maksiat ja kita. Kan arti fasik tu kada taat, mintu kalo. Nabi Lutnya kami salamatakan, artinya dialih, dipindah. Wa adkhalnahu fi rahmatina. Nya ada-ada ja mun handak salamat. Misalnya di ilir nah lah, mendadak anunya banyu baah. Haji Jani di Keratun sini kan salamat dah. Hah? Kada licak dulu awak. Ya lah, misalnya aja pang. Itu misal jadinya. Wa adkhalnahu fi rahmatina. Ha, dan kami nang mamasukakan akan dia, akan Lut tadi, di dalam rahmat Haji Jani. Paham aja kalau di dalam rahmat masuknya? Ha. Bi an anjainahu min qaumihi. Dengan bahwasanya kami ja Tuhan nang manyalamatakan akan itu Lut dari kaumnya tadi. Inya kaumnya tadi gawiannya kaya itu, ada urang lalu dihamputi. Ya kalo lah, itu langsung lalu sidin kan manangati tah. Lalu handak dibinasanya, lalu Tuhan garakakan utak Nabi Lut ni tangah bapindah, bapindah ja. Lalu bapindah, tabalujur Haji Jani, kampung nang cagar dituju sidin ini urangnya lawan sidin sudah lawas banar mahadang. Jadi pucuk dicinta ulaman, tiba ngarannya Haji Jani. Napa ada. Kalau lagi model Nabi kita jua tah, sudahnya pang sidin kan rahmat sama sekali tah lah. Rahmat iya sama sekali. Sidin ini kan masuk di dalamnya aja. Ini nang aiyaannya sama sekali di Madinah ya kalau lah. Bi an anjayna wa innahu, sasungguhnya ia Lut minas salihin. Artinya balain aja pada kaumnya tadi, walaupun kampungnya kaya itu, tapi sidinnya kada taumpat Haji Jani. Tadinya lain aja jar urang bari minyak lawan banyu jar mintu kalo lah, walau tacampur di cangkir situ jua, tapi balain antara minyak lawan banyu ujar. Wazkur Nuhan, dan ingatakan pulang olehmu ujar Tuhan akan kisah Nabi Nuh wa badalun minhu. Idz nada da'a ala qaumihi biqaulihi. Nah, Nabi Nuh. Sidin ini Haji Jani sudah katuhukan banar sudah. Siang malam, siang malam kauyuhan, diganggunya pulang, lalu sidin maambil senjata muntung. Nah, nang dikisahkan di langgar tadi. Lah, napa jar biqaulihi, "Rabbi la tadzar alal ardi minal kafirina dayyara." Nah, entah ila akhirih, itu ila akhirih, artinya sampai habis. Jangan aluh. Kalu ai kena. Idz nada da'a ala qaumihi biqaulihi rabbi la tadzar aluh. Artinya apa itu ila akhirih? Kalu itu pronom model nang Martapura jua ta, M lalu pura. Aku bahari kada tahu Muhammad Pura aja kok. Haro sakali Martapura. Jadi ini jua ila akhirih. Doakan mudahan panjang umur aku, sehat badan lah. Rami kita ya jadi lah. Kada ada sakitnya lawan sidin tu jebuh. Ini ada sakitnya. Ya kah Jani? Oh, urang kan gawin nyaman terus ya kalo Jani. Min qablu ay qabla Ibrahim wa Lutin. Jadi badahulu pang Nabi Nuh nini jadinya dari Nabi Ibrahim, dari Nabi Lut. Artinya kalahirannya tadahulu. Paham lah? Tapi kisahnya di sini tadi biasa aja jadinya tuh. Biasa aja. Kada nang artinya sarik sidin, takalu pang Nabi Lut, apa Nabi Nuh sarik. Oh, kenapa jadi, ya Allah, kenapa jadi Ibrahim terdahulu? Ulun tadi maka tuha ulun kada. Jadi soal biasa aja nih tuh. Umbah. Fastajabna lahu, kami kabulakan doanya. Ham dikabulakan jua aja nih. Maka doa nang panas nih, ujar urang wahini ta, doa pedang, doa saipi jar. Dikabulakan jua. Nah, kasihan nang. Maka kampung sidin jua. Kampung sidin jua nah. Mahantup-hantup lawan sidin, lagum dibacakan sidin doa nini, habis karam sakampungan sidin, sidinnya salamat pang. Han, Haji Jani. Ada jua nang kaya itu aja nih. Ham, macam-macam leh jalan nih. Min qablu ay qabla Ibrahim lutun fastajabna wa najjaynahu wa ahlahu alladzina fi safinati. Kami salamatakan ia, ia Nabi Nuh lawan urang-urang ahlinya, ham dimasukkan ahli padahal urang lain aja tapi menurut. Jadi nang ngaran kula nitu nang menurut, walau urang halat tapi menurut kula ngarannya. Walau artinya napa, anak bujur tapi kada menurut, itu ngarannya innahu laisa min ahlik, innahu amalun ghairu shalih. Ham, ingatakan di situ tah. Kalau pantang-pantang keturunan urang mulia, lalu ya sangkan keturunan tu masih aja berhubung lagi, kada tahu nang gawian nang iyanya. Gawian nitu nang iyanya. Munnya amalnya saleh masih aja ada hubungan itu, mun amalnya fasik jua napa. Itu innahu amalun ghairu shalih. Innahu laisa napa? Min ahlik, innahu amalun ghairu shalih. Itu supaya kita napa, jangan sampai bapegang kepada keturunan atau jangan sampai kita bermegah-megah dengan keturunan. Kada melihati lawan ketakwaan saurang. Sedangkan artinya napa? Dalam Quran sudah, "Inna akramakum indallah atqakum," sudah. Jadi sekira kita jangan sampai sombong dengan sebab adanya keturunan atau bakulawarga lawan urang-urang hebat, jangan. Nang penting takwa kita jua. Nang itu disyukuri jua pang. Artinya kada nang di anu, kada disyukuri jua pang, tapi nang iyanya dasar gawinya minta. Jangan bapegang ke situ aja tah. Itu lagu kananakan kan mintu aja jadinya. Munnya tahun itu iya sudah tegawi kada nang gawi lagi nya situ aja bapingkut di ujung surban aja. Padahal kada cocok. Nah, itu ujar Habib Abdullah Haddad sendiri pun berkata di dalam qasidah, "Wala taghtar bin nasbi," jangan nyawa tatipu lawan taturunan. Nah, ini, Pak. "Wala taghtar bin nasbi." Fanajjainahu wa ahlahu alladzina fi safinatihi minal karbil azim ail gharaqi, artinya daripada lamas, wa takdzibi qaumihi lahu, dan daripada kaumnya mendustaakan. Bukan lamun kita tuh mendengar urang ga mendustakan kita kan sakit jua hati kita. Amun sudah dijauhakan Tuhan daripada urang itu, kita kada mendengar lagi pandernya, lalu selamat hati, kada sakit lagi lantaran kada mendengar pandernya, ya kah? Awak kada diapa-apainya, pindah jua kalau dulu aja nih. Han, pindah jua. Nah, jadi kita nih sambil berpikir-pikir jua, lamun misalnya pina ada gangguan-gangguan, ya kalah, itu jangan dirasakan. Tapi itu ngalih. Wa nasarnahu ay mana'nahu minal qaumil ladzina kazzabu bi ayatina ad-dallati ala risalatihi alla yasilu ilaihi bisu'in. Dan kami membantu akan dia, akan Nabi Nuh, daripada bubuhan-bubuhan sidin nang kada percaya lawan ayat-ayat Allah, yaitu ayat nang menunjukakan bahwa Nabi Nuh itu memang rasul. Nah, dimapa Tuhan membantu? Alla yasilu. Mereka kada kawa menyampaikan ilaihi kepada Nabi Nuh bisu'in dengan gangguan. Artinya gangguannya kada sampai. Ya kalau jar urang-urang kampung terajin, ulun minta aja amalan supaya anunya urang-urang nang berniat jahat ya jangan sampai. Amun handak artinya kada sampai, sorong aja bejauh. Mbah Nabi Nuh ini kan bejauh jua nih. Hah? Itu. Mun masih aja lagi di situ-situ jua. Ya kah? Handak kada sampai. Nah. Innahum kanu qauma sau'in. Hah? Bahwasanya mereka itu kaum Nabi Nuh adalah kaum nang kadada baik sama sekali, jahat babanaran. Jadi diuji Haji Jani eta, apa, diandak di kampung nang bilang hiih haja tu aja ah. Nah, jadi tuhuk jua sudah sidin basasabaran di situ, akhirnya ditinggalakan sidin. Nah, ngintu fa aghraqnahum ajmain, limbah sudah sidinnya nang bajauh. Ya ka istilah kita tadi jani, lamun sudah jukung nitu habis sakakalian, artinya anak-anak haruan gin sudah habis kita jumputi, sudah dijumputi, jukungnya sudah puang, hanyar kita karam. Bantu kalu kita nang tuntung munjun tah, kita karam kalu jukung nitu. Kada mangaram pang dulu, lamun ada roko sorong ka situ kikisan ka ada. Mun sudah nang dikasih ini kan sudah diangkat, baru napa? Karam. Nah, matalan. Nah, jadi pabila nang pina paibadat di kampung nah sudah matian, matian itu nang muka kampung itu cagar dibelit tuh. Nang pina kada sanonoh, kada sanonoh karena di kampung situ, nah, pantar dibari upahan, artinya daripada Halilipannya babanyak di jukung situ. Ya kah? Nang parlu-parlu sudah naikan ka lampau. Napa lagi jukungnya? Pada dikaram. Nah, jadi kita ingat wahini lah sudah. Ya kah, mancari imam aja sudah pina batundungan wahini lah. Adijannya, ham lah, lamun misalnya handak bakakawinan teh masih banyak aja lagi. Ya kah lah, ya kah? Banyak aja lagi ya kah? Nah, itu. Ya kan, ini cuman ini nah pinanya nah. Pina ngalih sudah dicari nah. Pinanya. Ini harus kita sadari jua nih. Itu tanda-tanda nang sudah cagar handak bahancuran nih artinya. Wa nasarnahu ay mana'nahu minal qaumil ladzina kadzdzabu bi ayatina, alisati ayatu bisu'in innahum kanu qauma sau'in fa aghraqnahum ajma'in. Nah, kemudian wa Dauda wa Sulaimana. Wallahu ta'ala a'lam. Nah, mudah-mudahan dengan berkat majelis dan kitab yang kita baca dan kita dengar bersama-sama, mulai di langgar sampai di rumah sini, Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni segala dosa-dosa dan kesalahan-kesalahan kita, zahir dan batin seumur hidup. Demikian jua dosa dan kesalahan uma kita, abah kita, dan seluruh keluarga dan kula-kula kita, dan jiran-jiran tetangga kita, terutama ya Allah, ya Allah, ya Allah, jiran ulun di sini, ya Allah, jiran ulun di sini, ampuni dosanya, zahir batin seumur hidup. Dan mudah-mudahan Allah memberi rahmat nang luas, selamat dunia akhirat, mati beriman sempurna, segala hajat dikabulkannya. Dan mudah-mudahan Allah Ta'ala nang pengasih penyayang, mangarubutakan, mengumpulakan kita bajiran pulang di dalam surga. Amin, amin, amin. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma yassir umurana ma'a rahati qulubina. Allahumma qul salamata wa sihhata wal afiyata wal ghanimata lana wa li abidikal hujjaj wal ghuzat wal zuwar wal musafirin wal muqimin fi barrika wa barrika min ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ajma'in. Wa qina syarradh dhalimin, fansurna 'alal qawmil kafirin. Amin ya mujibas su'al, waqina min kulli khairin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'alna minka fi 'iyadin mani'in wa hirzin hasinin min jami'i khalqika hatta tuballighana ajalana. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma barik lana fi dzurriyyatina wa la tadurrahum wa waffiqhum li ta'atika warzuqna birrahum. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi alamin. Asyhadu an la ilaha illallah. Fa nafakhna fiha min ruhina. Ay Jibril, haitsu nafakhtu bi dar'iha atawa dir'iha, fa hamalat bi Isa. Ingat olehmu, wahai Muhammad dan umatnya, akan kisah seorang waliyah, wali Allah Ta'ala nang bini-bini, yaitu Siti Maryam. Ini selalu maharagu dirinya dari gangguan-gangguan nang jahat. Kemudian kami perintah akan Jibril, ujar Tuhan, meniup. Lalu Jibril meniup di penggulu baju Siti Maryam, lalu betianan, lalu meranakakan Nabi Allah Isa alaihissalam. Di sini kita ambil faedah, yaitu kalau seorang ibu benar-benar menjaga dirinya, maka akan timbul anaknya menjadi urang nang bapangkat tinggi di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini supaya babinian nang bajaga. Gitu. Jur jua haja jani ya ka diibaratakan rinjing talah barasih, lalu gagodohnya bukan umpat jua bagus, minyaknya bagus jua. Tapi lamun rinjingnya itu batagar, minyak Delpianya pun umpat batagar, lalu nang diulah dimasak di situ umpat jua inya napa? Batagar. Atau Umpama babau minyak gas rinjingnya, lalu umpatan bau minyak gas jua napa ayamnya nang disanga atau undangnya. Ini satu nasihat dari Allah Ta'ala nang kita ambil istimbat, artinya kita ambil paham di sini. Wa ja'alnaha wabnaha ayatan lil alamin. Dan Kami menjadikan Maryam dan anaknya sebagai tanda kekuasaan Kami bagi alam semesta. Artinya menunjukkan Allah kuasa menjadiakan makhluknya. Lamun Tuhan baulah makhluk, tetapi basarat urang balaki babini hanyar oleh anak. Nang kaya Tuhan kada kuasa maulah lamun kada basarat kalalakian. Nah, ini nang kadada balalakian nah. Insya Allah tah. Al jinni atau wal, apa, al insi wal jinni wal malaikati haitsu waladathu min ghairi fuhlin, artinya kada ada bisi laki. Inna hadhihi ay millatal Islam ummatukum dinukum ayyuhal mukhatabun ay yajibu an takunu alaiha. Sesungguhnya agama Islam ini adalah agama kamu, wahai orang-orang yang dikhitab dengan Quran. Pahamnya, wajib bahwa kamu itu memegangnya. Nah, jadi memegang agama Islam hukumnya wajib atas seluruh hamba Allah. Nah, alhamdulillah kita sudah melaksanakan kewajiban. Nang Tuhan mewajibakan kita memegang agama Islam, kita alhamdulillah sudah berpegang. Artinya melaksanakan kewajiban itu. Ummatan wahidah. Hal keadaannya umat Islam itu satu. Halun lazima. Wa ana rabbukum fa'budun. Dan aku pun satu-satunya Tuhan kamu. Kamu ini orang Islam di dalam satu agama, aku ini adalah Tuhan kamu nang asa. Oleh sebab itu, fa'buduni wahiduni. Pandanglah keasaanku. Atau tetap-tetap memandang keasaanku. Jangan imbahanu-imbahanu. Wa taqatta'u ay ba'dul mukhatabin amrahum bainahum. Sasudah Allah memerintah seluruh hambanya memegang agama nang satu Islam, maka selalu sebahagiannya ada nang bercerai daripada itu. Nah, ay tafarraqu amra dinihim. Mereka sendiri nang memecah itu agama. Mutakhalifin fihi, basulisihan padanya. Wa hum tawaiful Yahudi wan Nasara. Qala ta'ala, kullun ilaina raji'un. Tetapi walau mereka itu berpisah-pisah, namun seluruhnya akan kembali ke hadapan Kami. Maksudnya kembali, ay fanujazihi bi amalihi, masing-masing Kami balas dengan amalnya. Siapa melaksanakan kewajiban yaitu memegang agama Islam, dibalas dengan surga. Nang lainnya dibalas dengan neraka. Faman ya'mal minas salihati wa huwa mu'minun fala kufrana ay juhuda li sa'yihi wa inna lahu katibun. Barang siapa beramal amal nang soleh, lagi keadaannya beriman, maka tidak ada diingkarinya usahanya itu. Kalau orang baiman, baamal nang soleh, samunyaan usahanya itu tadi, walau sedikit, walau halus, akan dilihatnya balasannya. Artinya Tuhan kada bisa meninggal gawian urang nitu, tetap. Bukan lamun kita maupahakan haja jarnya, mangusuk intan 10 kerat lah, tuntung 10 kerat aja jarnya. Sakalinya kita bayari kurang samata. Samata aja kurang daripada 10 kerat itu, samata aja kurang. Bukan ngarannya inya mencari, diingkarakannya, maka ulun sakaratan manggawiakan kapa samata ditinggal kada dibayar, ada Tuhan kada. Samunyaan gawiannya biar nang halus tetap ada jua balasannya. Wa inna lahu katibun, dan Kami menyuruh malaikat menulis amal itu sebagai saksi. Ham, padahal Tuhan tu sudah bujur banar haja jarnya. Nyata sidin pulang melajari kita ada saksi. Jadi kuat. Mun kadada saksi kan bisa kawa nang lain handak menuduh. Iya kah? Itu sidin melajari kita banar eh. Bi an na'mural hafazata, umpamanya urang bakawinan jua tadi ni, lamun kita misalnya lah senang urang ini jadi minantu, anak kita senang jua, jar kita handak kawinakan nyawa lawan anak unda si anu. Han. Jujurannya kupiah sabuku entu aja ah. Jadi aja misalnya, tapi kan kurang kuat, sangkan urang kena eh. Ui, ui, jar, ui. Ya kalo, lalu badua ada manyaksi, kada kawa lagi bunyi ui, ui. Walau ada jua ui, ui, tapi satumat ampih, nang ini badiri urang badua. Nih, unda nyaksiinya, lalu salamat ai. Dasar bujur nini kah? Kawin. Ya kalo tah. Tah. Kuat. Bi an na'mural hafazata bi katbihi fanujaziyahu alaih. Dibalas jua kena inya amal-amal nang baik itu. Namun nang jahat pang dibalas jua, ada jua tulisannya. Bahkan apa tatinggal anu gawian nang jahat di sini, gawian nang baik tadi disebut Tuhan ini, Tuhan maanjurakan kapada kita laki-laki bini-bini supaya amal tu nang bagus-bagus saja. Jangan gair. Walau saparapat mata, tatap ada upahannya ntu ja. Nah, kada ada kita bisa jua kalu lah. Ya kalo, misalnya maanukan saborongan 1000, lalu kita maanukan, apa ngarannya, manabasakan gitu urang 10 borongan saparapat. Jadi ujar nang manabasakan aja sudah ulun bariakan aja nang saparapat tu 10 borongan aja bayari. Kan bisa kalu tadi korting ada Tuhan kada kaitu aja nih, tatap dibalas sidin, tatap diupah sidin. Nah, nitu kada bisa nang kaya itu, Tuhan kada bisa. Ada pulang saksinya nang nulis nah. Wa haramun ala qaryatin ahlaknaha annahum la yarji'un. Dan kada bisa atas ahli kampung yang sudah kami binasakan akan dia, urida ahluha, bahwa mereka itu kada kembali. Nah, ay mumtani'un ruju'uhum ilad dunya. Artinya mustahil urang-urang nang sudah mati dibulikakan Tuhan pulang ka dunia. Nya mintu kalu kisah ja urang kafir tu manya handak disiksa tu lalu inya handak minta bulikakan ka dunia, handak baiman pulang kada kawa lagi. Hatta ghayatun intina kada kawa tabulik. Idza futihat atawa futihat. Bitakhfif wa tasydid, Ya'juju wa Ma'juj atau Ya'juju wa Ma'juju. Sampai apabila sudah dibuka regolnya bubuhan Ya'juj dan Ma'juj, ini gawiannya kada papa pian lain pada bararusak. Nini pangacau. Siapa aja dikacaunya Ya'juj wa Ma'juj. Lalu diregol pada zaman Sultan Zulkarnain. Tapi di akhir zaman kena regolnya itu bungkas. Kan itu misal. Wa ma arsalnaka ya Muhammad illa rahmatan ay lirrahmah lil alamin. Nah, tidak ada kami mengutus engkau wahai Muhammad illa rahmatan, maksudnya lirrahmah, melainkan untuk marahmati. Nah, jadi tafsir salah. Mun kita dangar-dangar nang biasa aja kita tak, tidak ada kami mengutus engkau kecuali rahmat bagi seluruh alam minta. Padahal pada untuk merahmati. Jadi Nabi ka sini merahmati, ka sini merahmati. Ngerti kah? Nah, artinya ka sini napa? Mengasih sayangi. Yang parut aja nya. Alhamdulillah.